mabake diate bana kumbona divuye emoyeni Yesu andisi kelela yo kalise kamelise aliko kwikamelise kalise kamelise aliko kwikamelise Kubanjive Usenjive Kuye Goba Useka Yesu Alite Baramena Kalite Kamelite Aliko Kamelite Jesu kila pesi humungaka hai ki hai Yesu kila pesi humungaka hai ki hai Yesu kila pesi humungaka Yesu liriki boni huyena kiboni pumulo tabo elingu morena haina petu ho liriki boni huyena kiboni pumulo tabo elingu morena haina petu ho hanti jeso nampona hakile twalo opita aitala liriki boni huyena kiboni pumulo tabo elingu morena haina petu ho liriki boni huyena kiboni pumulo tabo elingu morena haina petu ho liriki boni huyena kiboni pumulo tabo elingu morena haina petu ho
tshepo ya ka ke tla re ke mang a se Jesu mopu Sithatha nansi impilo yam wenza intando yakho ndizalwe kutsha emoyeni nansi ingqondo yam nazi izandla zam nazi inyawo zam ziwulungele umsebenzi Nkosi thatha nansi impilo yam wenza intando yakho ndizalwe kutsha emoyeni nansi ingqondo yam nazi izandla zam nazi inyawo zam ziwulungele umsebenzi Timomo, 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 Timo, Timomo, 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 Yesu wena wazi indlela zam zonke imfihlo zam lonke uqobo lwam Nkosi konke kwam nenhliziyo yam ziwulungele umsebenzi Timomo, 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 Timo, Timomo, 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 tshepa hore o natefetse mmino o ntseng re o bapalla ona jwale ka io ke ntse ke le thapelo le tete ke kopa o ntshwarele wena motle ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o ntse re le bapalla ona ka lebitso ke ntse ke le thapelo le tete ke nna ntseng a le tshwaretse tsona ke leka ho lena la ha LNJ le a bona le puteho ya ka ke eo e ntse e tla e kena hanyane empa he mohi re a bona tshebeletsong ena ya ho sehona hona Mmesa 2022 o file sebakeng se nepahetseng hona mohi ha o le mona ka nako ena he ke nako yane ke batlang ho memela hore o tle thutong ya rona ya bana thuto ya rona ya bana hoseng hona re tla etsetswa ke mme Salome Moyo empa pele a kena re pele mme Salome Moyo a kena nke ke le bitse lona bana ba ka pina e mona ya lona e le ratang ke ena pina e monate ke a tseba le rata pina ena ya lona ena butle ke lefe yona
ka re e ntse le fela re pele morena ha re file letsatsi lena la sabata hore re tle re phomole hae mahaeng a rona ha ntse re mamela Sesotho sermon kapa ba bang ba ile dikerekeng tse fapafapaneng. Tlo re kwale mahlo. Morena Modimo wa rona ka masedi wena Kreste re leboha letsatsi lena la sabate le o re fileng lona. Hape morena re leboha hape ha o re shwetse sefapanong o shwela dibitsa rona. Re kopa morena o ko re thuse re be bana ba mamelang batswadi ba rona, re ke re swabise Satane ka ho mamela melao ya hao ya ho mamela batswadi ba rona. Re kopa tsohle tsena ka lebitso la morena rena Jesu Kriste, amen. Ya metswalle, tsatsing lena re tlo mamela bale ya ngwana e mong ya bitswang hore ke Mathapelo. Mathapelo e ne e le ngwanana ya matjatji ya very active, o ne a rata sports. Ha le nako ya di-athletics ya ho matha ke yena wa matha ka mona. Ha ile nako ya di-soccer ball wa bapala sehlopheng sa banana e seng sa bashanyana. Ha ile hape nako ya di-netball ke yena ka mona o ntsa le teng. Hape ha ile nako ya ho swima ho sesa ke yena wa swima kaofela wa letsa. Sekolong sa hae ba ne ba mo tshepile, ba ne ba tseba hore ha Mathapelo a le teng hae trophy ke ya bona, ke bona ba tlo wina. Jwale tsatsing le lengwe Mathapelo a tsoha hoseng, jwale ka tlwaelo ya hae a kgobama hodima bethe a rapela Ramasedi ha tsohile. Metswalle ya ka ke tshepa e le hore le lena le tshwana le Mathapelo, le etsa jwale ka Mathapelo ha le tswa hoseng le a kgobama ka mangole le rapele, le bosiu pele le robala le rapele. Jwale Mathapelo ha qeta ho rapela a theoha habedi, ha re wa theoha a utlwa maotong a hao e ke o hlabahlaba ke dinalata tse a sa tsebe hore ke Mathapelo a tsoha empa hema a tlola hanyenyana a utlwa dinalata tsane o ka re ha di sa le teng. A tsamaya a itukisa a hlapa a qeta a apara a ya ka kitjheneng. Mme wa hae a fumana a sa mo lokiseditse breakfast, a sa mo lokiseditse breakfast ya hae, mme a ja. Ha qeta ho ja Mathapelo a be se ha ntsa ja o jwetsa mme wa hae hore mme o tseba ha ntse ke tsoha hoseng ke utlwile maoto a ka e ke o kare ke na le dinalata tse nyane tse ntseng hlapa, empa hona jwale ha di sa le teng. Mme ha re ho lokile ngwanaka, ha o re ha di sa le teng ke tla utlwa ka wena, tsamaya o be letsatsi le monate. Ba laelana le mme wa hae, mme Mathapelo a matha metswalle ya hae mathela sekolong. Ha ba fihla sekolong e le ke tsatsi leo ba ne ba tlamehile ba ngole test nyanenyana. Ba dula fatshe so ba ngwala test, ha ba ngwala test ba dula still ha ba kopisane, ha ono a ka emella ya kopa raba ka kopa pencil. E mong le mong tlamehile a tshware dintho tsa hae, a ska shebella mong, a ska etsa a sebetse mosebetsi wa hae, a ngole hantle. Mathapelo a simolla a ngola a ka morao ha a ke re maybe hora kapa hora tse pedi ha ke sa hopola hantle. Jwale ha qeta teacher ya bona a be a simolla a tsamaya a nka dibuka tsa bona. Ha qeta ho nka dibuka tshipi ya be se lla bana ba emella, so Mathapelo le yena ha re wa emella a hwara tishere le metswalle ya hae ba mo sheba, Mathapelo na ke eng bothata? Mathapelo a re tishere
maoto a ka bohloko a ke tsebe ke eng hoseng ke a utlwela le bohloko empa le hona jwale yo a ke tsebe ho bohloko hona. Tishere ya bosarae dula fatshe ngwanaka. Tishere a mathela ka ofising a nka founu a founela mme Mathapelo hore mama ke kopa o tle sekolong o tlo nka Mathapelo ha ikutlwe ha monate. Mme wa hae a mmatha pela a fihla sekolong ha fihla Mathapelo di mona di kgapa di theoha marameng. Mathapelo a re ba ho mme wa hae a mo kuka shing a mmeha a nka le mokotla hae a mo kenya ka koloing ba be se ba matha ba mathela ngakeng ka koloi seng ka maoto ba reile ba ya ngakeng. Ha ba fihla ngaka ya be se e etsa diteko kaofela di-x-ray a ntse a mo polokotha maoto a utlwisa hore ho bohloko mona ho bohloko ka tlase ha maoto. Mathapelo ho itshwanna fela ngaka ho bohloko kaofela. Ngaka re okay ho lokile he a ba a mo neha di-painkillers hore a di nwe ho fokotsa bohloko ba dibeng a re batle hosane. Jwale ba ya hae ba fihla hae ba nwa dipidisi tseo ba ja ba robala. Hosane ba be ba tsoha he mme a lokisa itukisa a be sa lokisa le Mathapelo ba ya ho ngakeng. Ha ba fihla ngakeng ngaka re jowe batswadi ha ke na ditaba tse monate. Bolwetse bona ba Mathapelo ba tleha ebile hape ha re na le kalafi ya bona. Ho bolela hore Mathapelo o tlo tlameha hore a sebedise wheelchair ka hore ha re tsebe hore bolwetse bona ba hae re tla ba lafa jwang. Maoto a Mathapelo a tlo nna a ya hanyane because ha jwale a ne se a ke re batho ka tseba kaofela maoto a na eme tjena. Jwale Mathapelo a hae bosiu ha robetse ke ha maoto a jwale Mathapelo o tlo tlameha hore a tsamaye ka mokgona. Ha re tsebe ha se bo hola bolwetse a tla ba jwang mara ha jwale a ne a sa ya hanyane tjena. So ka hore mme wa hae o mo ile a mo kuka hoseng Mathapelo ha sanka ha ka tsamaya ka maoto a hae. Mme a mo kukile ngaka jwale ba bona a tlo nna a ya jwalo hanyane a re tsebe hore a tla felletsa a le jwang. Mathapelo le mme wa hae ba kgutlela hae he. Ha ba fihla hae ba se ba jwetsa ntate wa Mathapelo. Batswadi jwale a ba sa tseba hore ba ka etsang. Nna batswadi nna ke tshwenngwa re ska ra etsa ke fe bitso la ka nna ke Mathapelo. Jwale ntho e re sa ka ra etsa ke hore ha sa ka ra rapela a re rapele Modimo mme o tla lokisa maoto a ka. Batswadi ba tshaba ba re wa bolele empa batswadi ba ne se ba tshaba ho ka rapela because ba ne ba re ngaka e re jwetsitse hore bolwetse bona ha ba tlwaeleha. Jwale batswadi ba tshaba hore ha ba ka rapela hore Modimo lokisa maoto a se loke ka hobane ngaka e rile maoto ha no loka. Mathapelo ka go isa le monyane a ka se ka hlola a tshepa Modimo ka hore Modimo o tla ba sa mo lokisa ka re ngaka o tjhilo hore ha re na kalafi ya bolwetse bona ba Mathapelo. Mathapelo a re no nna ke tseba ke maoto a ka ke tshepa Modimo a rapile. Mathapelo a rapela re Ramasedi Modimo morena wa ka wena ke wena o tseba maoto a ka ke wena o nhlodileng and morena wa tseba hore nna ke a rata ho bapala ke a rata ho matha ke a rata ho bala soccer ball. Jwale maoto ke ana ngaka o re ha ana kalafi ya ona fela Modimo nna ke a tseba hore ha ke rapela ho wena morena ha o rata o ka fodisa maoto a ka and bilane morena nna ke tshepa hore ke tlo fola and hang ke ka be ka dula hodimo ha wheelchair.
ha qeta fela mathapelo a be a rakise ba ba robala ha robala re mme kopa re lokise mokotla ka hosane ke ya sekolong mme a ra ke utlwa ngwanaka mme a lokisa mokotla ba robala o se ha tsona thapelang tsa hodima bete a bama a rapela morena Modimo ha mma ba etse bosiu le gore ke mona kgonne ho tsoha mme ha qeta a theoha betheng ha sena theoha betheng nna la tseba gore ke etseng motho a na lokile a thapela a wiletse mami daddy ke mathapela batswadi ba ka ba matha mathapela bona maoto ka lokile ke le jwetsitse gore Modimo o tla utlwa dithapelo ha fela o mo rapela ke mona Modimo ba thaba mme hape ba swabela gore tshepo ya bona e leng batswadi e ne e le nyane empa ya mathapelo ya monyane e ne e le kgolo ka re ke mona o fodile so batswadi ba be ba ra ka rapele morena ke mona ha se a re fodisitse ntate wa mathapelo ya ba ena rapelang so jwale metswalle ya ka thuto ena e ke batlang hore re nke mo paleng ena e ntseng re mametse e tswa ho buka ya Mareka ke bona hore ke Mareka mang ke bona e tswa ho Mareka 11 verse 24 mme yona ke tla e bala ka sekgowa e re therefore I tell you whatever you ask for in prayer believe that you have received it and it shall be yours ho bolela hore metswalle ya ka ha fela o rapela o tshepa Modimo o sa rapele o re maybe kapa mohlomong o tshepa hore o tla etsahala ntho ke a o tshepisa e tla etsahala jwale metswalle ya ka re utlwile pala rona tlo go kwalleng mahlo a rona re be se re rapela a rapele re masedi re lebohela thuto ena ya mathapelo ena e ntseng re mametse ka jeno re kopa hole jwalo ka ha re rapela re ke re o kgole ntate tabeng tsa kaofela ntho eo re e rapelang re dumele hore e tla etsahela re kopa tsohle tsena ka lebitso la morena wa rona Jesu Kriste amen Mohiye motle wa Sesotho Sermons and Programs re kopa go re tshwarele ka audio e class eno ya Mema Moyo re kopa o re inele matsoho metsing empa ka nako ena re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya hoseng ona le Pina ya bana baholo ba sentse ba le emetse ka nqane ka thuto ya batho ba baholo le thero ya letsatsi so ske wa ya hole ha video ena e fela 1 minute ba kena ka nqane ho fihlela re teana nako e tlang ka lebitso ntse ke le Thapelo le Tete morena Modimo a le hlonolofatse